Yo creí que el matrimonio era mi salvación. Un velo perfecto para esconder el fuego que ardía en mí. Hasta que esa noche en Sevilla, bajo la lluvia torrencial, Fernando me miró a los ojos y dijo, no puedo seguir fingiendo. Javier. Esto nos está matando a los dos. Mi corazón se rompió como un azulejo bajo el tacón de un borracho en la feria. Y en ese instante, supe que mi secreto no era solo mío, era una bomba que acababa de estallar en la cara de mi propia dignidad. Como un hombre como yo, que había planeado cada paso con la frialdad de un torero en la plaza, ¿terminó mendigando migajas de afecto en las sombras de Triana? Me llamo Javier. ¿Y si me hubieras visto esa mañana en el barrio de Santa Cruz? Con el sol filtrándose entre las rejas de las ventanas como cuchillos de luz. No habrías sospechado nada. Tenía 32 años. Un trabajo estable como contable en una bodega del centro. Y una esposa que, en el papel, parecía el trofeo perfecto, Elena. Con su risa contagiosa y sus ojos color avellana que iluminaban las reuniones familiares. Nos casamos por interés. Sí. Lo admito sin pudor. En Sevilla, donde las apariencias son el pan de cada día. Un hombre gay como yo no podía permitirse el lujo de ser el mismo. No en una familia como la mía. Con mi padre viudo aferrado a las tradiciones andaluzas como un náufrago a su balsa. Y mi madre, Dios la tenga en gloria, que rezaba el rosario cada noche por un hijo normal. Elena lo sabía todo desde el principio. Fue un pacto, yo le daba estabilidad económica. Ella me daba cobertura social. Vivíamos en un piso modesto en el Arenal, con vistas al río Guadalquivir que serpenteaba como un secreto mal guardado. Pero Fernando. ¡Ay! Fernando. Lo conocí en una de esas noches de verano en las que Sevilla se transforma en un horno de pasiones contenidas. Era el 2018. Durante la velada de Santiago y Santa Ana. Cuando las calles de Triana bullen de farolillos y el olor a churros fritos se mezcla con el humo de los cigarros. Yo estaba allí. Solo. Fingiendo interés en un puesto de abanicos. Cuando él apareció, alto. Con la piel morena curtida por el sol del sur. Y una sonrisa que cortaba el aire como el filo de una navaja. Trabajaba como diseñador gráfico en una agencia del centro. Pero su verdadero arte era dibujar miradas que te desnudaban el alma. Hablamos de tonterías al principio, de la Virgen de la Esperanza. De cómo el flamenco en el tablao te hace sangrar por dentro. Pero en menos de una hora. Estábamos en un bar escondido en el laberinto de los vinos. Bebiendo manzanilla hasta que las palabras se volvieron confesiones. No soy de los que se atan. Javier. Me dijo esa noche. Con su voz ronca que olía a tabaco y jazmín. Pero contigo. Siento que podría quemarme vivo. Y yo. Que había pasado años enterrando mi deseo bajo capas de rutina. Me dejé llevar. Nuestras primeras veces fueron robadas, un beso en el callejón detrás de la catedral. Sus manos explorando mi cuerpo en el asiento trasero de un taxi que olía a cuero viejo. Elena lo toleraba, al fin y al cabo. Era parte del trato. Mientras no lo traigas a casa. Me dijo una vez. Con esa frialdad práctica que admiraba en ella. Pero con el tiempo. Fernando se convirtió en mi ancla. En el único lugar donde podía respirar sin máscara. Nos veíamos en su ático en el casco antiguo. Un rincón caótico lleno de lienzos a medio terminar y botellas de vino tinto. Allí. Entre sábanas revueltas. Le contaba mis miedos, como mi padre me había mirado con decepción cuando le anuncié el compromiso. Como la sociedad sevillana.
con su hipocresía perfumada de azahar. Me asfixiaba. Elena y yo éramos un matrimonio de conveniencia. Pero no vacío del todo. Compartíamos cenas silenciosas en la Plaza de España, donde el viento del Guadalquivir traía ecos de guitarras lejanas. Ella soñaba con tener hijos algún día, para que no estemos solos en esta farsa. Y yo asentía, aunque el pensamiento me revolvía el estómago. Fernando, en cambio, era puro caos, celoso, apasionado, con una risa que retumbaba como truenos en la Sierra Morena. Me regalaba dibujos improvisados, mi rostro entre sombras, con ojos que suplicaban libertad, y me susurraba promesas que sabía falsas: un día nos iremos de esta ciudad. Javier. A Madrid. O a Barcelona. Donde nadie nos juzgue. Yo lo creía. O quería creerlo. Porque en sus brazos, por un momento, el peso de mi doble vida se aligeraba. Pero las grietas empezaron a aparecer sutilmente, como las fisuras en las paredes de las casas antiguas de Sevilla después de una tormenta. Elena comenzó a notar mis ausencias. No con rabia, sino con una tristeza resignada que me hacía sentir como un ladrón. «Estás cambiando, Javier», me dijo una noche, mientras doblaba la ropa en la cocina que olía a ajo y comino. Antes eras mío, aunque fuera de prestado. Ahora pareces un fantasma. Y tenía razón. Fernando me consumía, sus mensajes a medianoche, sus llamadas que interrumpían mis sueños, su forma de mirarme como si yo fuera el único sol en su cielo nublado. Empecé a mentir más, a inventar reuniones de trabajo en la bodega para cubrir noches enteras en su cama. Mi padre, en sus visitas dominicales al piso, fruncía el ceño ante mi distracción. «¿Qué te pasa, hijo? Pareces un toro herido en la plaza». Le sonreía. Le servía un plato de espinacas con garbanzos. Y cambiaba de tema a los toros o al Betis, ese equipo que nos unía en la fe ciega. En el trabajo, las cosas tampoco fluían. Mi jefe, un tipo curtido llamado Manolo, me pilló una vez revisando el móvil con una sonrisa tonta. Enamorado. Cuéntame. Que yo también fui joven. Mentí. Por supuesto, es Elena. Ya sabes cómo es. Pero por dentro bullía. Fernando y yo planeábamos un viaje a Cádiz. Un fin de semana robado al calendario de mi matrimonio. Solo nosotros. Sin máscaras. Me prometió. Empaqué una maleta pequeña, con camisas blancas que olían a su colonia, y el corazón latiéndome como un tambor en la Semana Santa. Elena me vio salir esa mañana, con un beso casto en la mejilla. Disfruta, amor. Y recuerda, volvemos a ser nosotros cuando regreses. El viaje fue un sueño febril, playas desiertas en la Costa de la Luz, donde el mar nos lamía los pies y sus besos sabían a sal. Hicimos el amor bajo las estrellas, riendo de lo absurdo de nuestras vidas. Te quiero, Javier, murmuró él, trazando mapas invisibles en mi pecho. No como un secreto, sino de verdad. Por primera vez, creí que era posible. Pero al volver a Sevilla, la realidad nos azotó como el levante caliente. Elena me esperaba con una copa de vino en la mano, los ojos rojos. He visto las fotos en tu teléfono.
No borraste nada. No era acusación. Solo hecho. Me senté a su lado en el sofá raído. El Guadalquivir rugiendo afuera como un testigo mudo. Lo siento. Dije. Y era verdad. Pero ella solo suspiró, no lo sientas. ¿Solo? No me dejes sola en esto. Desde entonces. La daga se hundió más profundo. Lenta pero inexorable. Fernando empezó a presionar, déjala. Javier. No puedes vivir así. Y yo. Atrapado entre el amor y la cobardía. Me callaba. Las noches se volvieron un tira y afloja, con él. Euforia, con ella. Culpa, con mi padre. Fingimiento. Sevilla. Con sus patios floridos y sus murmullos constantes. Se sentía cada vez más pequeña. Como una jaula dorada cerrándose alrededor de mi cuello. Imaginaba cómo sería confesar todo en una de esas tertulias en el Café Alameda. Rodeado de amigos que me veían como el buen chico casado. ¿Risas? ¿Puñales? ¿O solo silencio? ¿Ese peor de los veredictos? Las semanas siguientes fueron un laberinto de silencios y medias verdades. Como las callejuelas empedradas del barrio de San Vicente donde uno se pierde adrede para no enfrentar la luz. Elena y yo intentamos recomponer el puzzle de nuestro matrimonio. Pero las piezas ya no encajaban. Cenábamos en silencio en tabernas del centro. Con el bullicio de los turistas ahogando nuestras conversaciones truncas. Podemos ir a terapia. Sugirió ella una noche. Mientras el aroma del salmorejo flotaba en el aire caliente de julio. Asentí. Aunque sabía que un psicólogo no podía curar lo que yo llevaba grabado en las venas, un deseo que no admitía disfraces. Fernando. Meanwhile. Se impacientaba. Sus mensajes eran cada vez más urgentes, ven esta noche. No aguanto más esta mierda. Y yo iba. Como un adicto a la morfina. Sabiendo que cada visita era un clavo más en el ataúd de mi cordura. Mi padre notó el cambio primero. Llegó un domingo a mediodía. Con su sombrero calañés y una botella de fino bajo el brazo. Listo para el ritual de la paella en el balcón. Hijo. Estás flaco. Elena no te alimenta bien. Bromeaba. Pero sus ojos. Esos ojos de torero retirado. Escrutaban mi rostro como si buscaran una herida oculta. Le conté mentiras piadosas sobre el estrés en la bodega, cuentas que no cuadraban. Clientes que exigían milagros. Y él asintió. Sirviéndose un vaso generoso. La vida es como el toreo. Javier, hay que enfrentar al toro de frente. No darle la espalda. Si supiera que mi toro era yo mismo. Cornudo por dentro. Me habría desheredado en el acto. Elena. Siempre la mediadora. Lo distrajo con anécdotas de su trabajo en la librería de la calle Sierpes. Pero yo me excusé temprano. Alegando una migraña. Esa tarde. Solo en el piso. Me derrumbé. Me miré en el espejo del baño. Con las ojeras como surcos en la tierra reseca de la campiña sevillana. Y odié al hombre que me devolvía la mirada. Cuando había empezado todo. Recordé mi adolescencia en el Polígono Sur. Donde los chicos jugaban al fútbol en plazas de hormigón y yo me escondía en la biblioteca devorando novelas de amor prohibido. Sabía que era diferente desde los 13. Cuando el roce accidental de un compañero en el vestuario me dejó temblando de un hambre que no entendía. Pero en Sevilla. Tierra de machos y vírgenes. Uno aprende a enterrar eso profundo.
Mi primer beso robado fue a los 19. Con un turista holandés en las Ramblas de Triana, duró segundos. Pero me cambió la vida. Desde entonces. Una procesión de amantes efímeros, un camarero en el Rocío. Un artista en la Bienal de Flamenco. Hasta Elena, que llegó como un salvavidas en forma de vestido blanco. Fernando era distinto. No era un revolcón de verano, era un incendio que amenazaba con devorarme entero. Una noche. Después de una discusión tonta, él quería que lo acompañara a una exposición en el Museo de Bellas Artes. Yo alegué fatiga. Explotó, eres un cobarde. Javier. Te casas con ella para complacer a tu padre. Follas conmigo para calmar tu conciencia. ¿Pero qué hay de mí? ¿Qué soy yo en esta puta ecuación? Sus palabras me golpearon como un derechazo en la maestranza. Nos reconciliamos en su sofá. Con lágrimas y besos salados. Pero la semilla de la duda germinó. Empecé a cuestionarme todo, ¿era amor lo que sentía por él? ¿O solo alivio de no estar solo en mi mentira? Elena. Bendita sea. Intentaba salvarnos a su manera. Propuso un viaje a Córdoba. Para reconectar. Dijo. Con esa sonrisa que ocultaba su propio dolor. Acepté. Pensando que el Alcázar y sus jardines nos darían un respiro. ¿Pero en el tren? Mirando cómo los olivos se sucedían como promesas rotas. Solo podía pensar en Fernando. Le mandé un mensaje discreto, te echo de menos. Su respuesta llegó como un latigazo, entonces haz algo al respecto. En Córdoba. Elena y yo paseamos por la mezquita. Maravillándonos ante los arcos rojos que se entrecruzaban como venas expuestas. Hicimos el amor esa noche en el hotel. Mecánico y tierno. Pero mi mente estaba en otro lugar. Al día siguiente. Ella me confrontó en la terraza. Con el sol de mediodía quemando la piedra, no estás aquí. Javier. ¿Y yo? Yo merezco más que ser tu tapadera. Regresamos a Sevilla en silencio. El ave traqueteando como mi pulso desbocado. Al llegar. Encontré a Fernando esperándome en el puente de Isabel II. Con un ramo de claveles rojos que sangraban en sus manos. No puedo seguir así. Me dijo. Y en sus ojos vi el abismo. Lo abracé allí mismo. Indiferente a las miradas de los transeúntes. Y susurré, dame tiempo. Pero el tiempo era un lujo que no teníamos. Mi padre enfermó poco después, un infarto leve. Nada grave. Pero suficiente para atarme más a la fachada. Pasé semanas en su casa en Nervión. Cocinando potajes y escuchando sus quejas sobre la juventud sin valores. Elena me acompañaba. La esposa perfecta. Pero en las noches. Cuando ella dormía. Yo salía a fumar en el balcón. Llamando a Fernando en voz baja. ¿Te necesito? Le decía. Y él respondía con un suspiro que sonaba a despedida. La presión crecía como la marea en el Guadalquivir durante la pleamar. En el trabajo. Manolo me ascendió, eres el mejor. Chico. Pero la promoción significaba más horas. Más excusas. Fernando empezó a distanciarse, menos mensajes. Más silencios. Una noche. Desesperado. Lo busqué en su ático. La puerta se abrió. Y allí estaba. Con una copa en la mano y un desconocido a su lado, un tipo rubio. ¿Extranjero? Riendo de algo que yo no entendía. Javier. Dijo Fernando.
sin sorpresa en la voz. Esto es Pablo. Un amigo. El pinchazo en el pecho fue peor que cualquier cornada. Me fui sin una palabra. Caminando por las calles vacías de la madrugada. El azahar marchito bajo mis pies. Al amanecer. Elena me encontró en el piso. Empapado y temblando. Cuéntamelo todo. Exigió. Y por primera vez. ¿Lo hice? No todo, no el nombre de Fernando. Pero suficiente para que sus ojos se llenaran de lágrimas. Somos tóxicos el uno para el otro. Concluyó ella. Y supe que tenía razón. Desde entonces. La rutina se volvió un purgatorio. Vivíamos como roommates educados, desayunos con café solo. Noches viendo la tele en canales locales. Fernando y yo nos cruzábamos por casualidad en una feria. En un bar. Y cada encuentro era una puñalada disfrazada de cortesía. ¿Estás bien? Mentía él. Y yo asentía. Fingiendo fuerza. Pero por dentro. Se acumulaba la culpa hacia Elena. El anhelo por Fernando. El terror a mi padre. Sevilla. Con su eterna fiesta de luces y sombras. Me parecía un escenario cruel donde yo era el bufón eterno. Imaginaba confesar todo en una carta. Quemarla en el Guadalquivir. Pero la cobardía me paralizaba. Hasta que una llamada lo cambió todo. Era un martes de octubre. Con el viento del este trayendo el aroma de las aceitunas maduras desde el Aljarafe. Mi teléfono vibró en la bodega. Entre pilas de facturas que olían a tinta y madera vieja. Era Fernando, necesito verte. Ahora. En el parque de María Luisa. Colgué sin responder. El corazón martilleándome como los cascos de un caballo en la Macarena. Dejé a Manolo con una excusa balbuceante asunto familiar y corrí hacia el parque. Donde las palmeras se mecían como testigos indiferentes. Lo encontré en un banco junto al pabellón de Plaza de España. Fumando un cigarro con la vista perdida en el estanque. Se veía demacrado. Las ojeras como moretones bajo esos ojos que una vez me habían prometido el mundo. Javier. Empezó. Apagando el cigarro contra la suela de su bota. Esto tiene que acabar. Sus palabras cayeron como hojas secas en otoño sevillano. Intenté interrumpirlo, no. Espera. Podemos. Pero él levantó la mano. Esa mano que tanto había amado trazando mi piel. Escucha. Pablo. No es solo un amigo. Lo invité a casa porque estoy harto de esperar. Harto de ser tu secreto sucio. El mundo se inclinó, vi las barcas en el estanque girar como un carrusel enfermo. ¿Cuánto tiempo más? Hasta que tu padre muera y Elena se canse. No soy un juguete. Joder. Lágrimas calientes me rodaron por las mejillas. Pero no las sequé. ¿Te quiero? Balbuceé. Y era la verdad más cruda que había dicho en años. Él se levantó. Su sombra alargándose sobre el césped húmedo. El amor no basta cuando duele tanto. ¿Y se fue? Dejando un vacío que el viento no podía llenar. Regresé al piso aturdido. Con el sabor de la derrota en la boca. Elena no estaba a turno en la librería. Así que me serví un whisky del armario. Ese que guardábamos para las fiestas. Me senté en el balcón. Mirando cómo el sol se hundía detrás de la Torre del Oro. Tiñendo el río de sangre. Recordé nuestra boda, la catedral gótica.
El vestido de Elena flotando como un sueño. Mi padre llorando de orgullo en el banquete. Has hecho lo correcto. Hijo, me dijo entonces, palmeándome la espalda. ¿Correcto? Ahora. Esa palabra me revolvía como veneno. Llamé a Fernando esa noche. 1, 2, 10 veces. Silencio. Al amanecer. Borré sus números. Sus fotos. Pero el hueco en mi pecho permanecía. Un pozo negro que succionaba todo. Elena volvió y me encontró deshecho en el sofá. La botella medio vacía a mis pies. Es él. ¿Verdad? Preguntó sin preámbulos. Sentándose a mi lado. Asentí. Incapaz de mirarla. Ella suspiró. Pasando una mano por mi cabello revuelto. Sabía que pasaría. Pero no por eso dejo de quererte. Javier. ¿Solo? Odio verte así. Hablamos hasta el alba, de su propia soledad. De cómo había soñado con una vida normal antes de aceptar nuestro pacto. Tal vez sea hora de divorciarnos. Propuso. Y el alivio mezclado con culpa me ahogó. No quiero perderte como amiga. Dije. Y ella sonrió. ¿Triste? No me perderás. Pero merecemos ser libres. Mi padre empeoró esa semana. Un segundo infarto. Esta vez grave. Lo llevó al Hospital Virgen del Rocío. Corrí allí. Dejando todo atrás. Y lo encontré en una cama blanca. Tubos serpenteando como raíces en su pecho. Hijo, murmuró. Su voz un hilo débil. Prométeme que cuidarás de Elena. Que no fallarás como yo fallé con tu madre. Lágrimas mías cayeron sobre su mano arrugada. Lo prometo. Papá. Pero era una promesa envenenada. Porque en mi mente bullía la imagen de Fernando con ese Pablo. Riendo en su ático mientras yo me desangraba. Elena llegó más tarde. Con flores y una sopa en un termo. Jugamos el papel de la pareja devota ante las enfermeras. Pero en el pasillo. Ella me abrazó, sobreviviremos esto. Juntos. O por separado. Los días en el hospital se volvieron un borrón de visitas y rezos. Mi padre se estabilizó. Pero débil. Exigiendo que le leyera el Marca cada mañana. Los toros vuelven a la maestranza el año que viene. Decía. Aferrándose a la vida como a un capote. Yo asentía. Pero mi mente vagaba a Fernando. Lo busqué en redes, tonto error. Y vi fotos, él y Pablo en una expo en Madrid. Sonrisas amplias bajo luces frías. El dolor era un animal vivo. Royéndome las entrañas. Una noche. Después de dejar a mi padre dormido. Salí al jardín del hospital. Fumando bajo las estrellas indiferentes. Allí. Por primera vez. Admití en voz alta, soy gay. Y estoy roto. El viento se llevó las palabras. Pero algo en mí se soltó. Un nudo que había apretado durante décadas. De vuelta al trabajo. Manolo me miró con preocupación. ¿Todo bien? ¿Chico? Pareces un fantasma. Mentí de nuevo, familia. Pero esa tarde. Cometí un error, una factura mal calculada. Miles de euros en juego. El pánico me invadió, llamé a Elena. ¿Histérico?
Ella calmó el fuego. Respira. Lo arreglaremos. Pero en el fondo, sabía que mis distracciones nos costarían caro. Fernando reapareció entonces. Un mensaje inocuo, oí lo de tu padre. Siento lo nuestro. Respondí con rabia, vete a la mierda. Bloqueé su número. Pero el daño estaba hecho. Empecé a terapia. Recomendado por Elena, un psicólogo en el centro. Un hombre discreto llamado Raúl que escuchaba sin juzgar. La vergüenza es el mayor carcelero. Me dijo en la primera sesión. Y lloré como un niño. Confesando el matrimonio. ¿El amante? La farsa. Sevilla parecía conspirar contra mí. En la feria de abril, ese torbellino de volantes y rebujitos. Vi a Fernando de lejos. Bailando sevillanas con Pablo en un caseta abarrotada. El mundo se detuvo, corrí afuera. Vomitando en un callejón oscuro. Elena me encontró allí. Me llevó a casa en taxi. Es hora de hablar con tu padre. Dijo esa noche. Mientras preparaba un té de manzanilla. Antes de que sea tarde. El terror me paralizó, imaginar su decepción. Su rechazo. Era peor que la muerte. Pero el dolor de perder a Fernando me impulsaba. ¿Mañana? Prometí. Y por primera vez. Lo creí. Los días siguientes fueron de preparación mental. Como un torero en el callejón antes de la faena. Visité a mi padre solo. En su habitación ahora soleada. Hablamos de trivialidades, el Betis ascendiendo. El olor a azahar en primavera. Hasta que reuní valor. Papá. Hay algo que debo decirte. Su mirada se endureció. Pero no apartó la vista. Dilo. Hijo. Y lo hice, la verdad sobre mí. Sobre Elena. Sobre el pacto. Silencio. Un silencio eterno. Como el que precede a la tormenta en la sierra. Luego. Lágrimas en sus ojos, mi niño. ¿Por qué no me lo dijiste antes? No era ira. Era dolor compartido. Me abrazó. Débil pero firme. Y en ese abrazo. Algo se rompió en mí, la coraza de años. La confesión a mi padre fue el turning point. El momento en que el río de mi vida se desbordó. Arrastrando todo a su paso. Salió del hospital una semana después. Más frágil pero con una nueva luz en los ojos. La familia es lo que queda cuando las mentiras se van. Me dijo en el coche de vuelta a Nervión. El Guadalquivir brillando a lo lejos como una promesa renovada. Elena y yo le contamos el resto esa noche. En su comedor lleno de fotos antiguas, el divorcio inminente. Mi orientación. El amor perdido por Fernando. Él escuchó. Fumando un puro con manos temblorosas. Y al final. Solo dijo, si te hace feliz. Hijo. Eso basta. No fue eufórico. No abrazos efusivos, fue real. Crudo. Como Sevilla después de la lluvia, limpio. Pero con charcos que tardan en secar. Elena y yo firmamos los papeles del divorcio en un notario del centro. Un trámite seco como el Mistral en invierno. Somos libres. Me dijo ella al salir. Con una sonrisa que no llegaba a los ojos. Almorzamos en una tasca de la Alameda. Comiendo espinacas con bacalao. Y hablamos de futuro, ella mudándose a un piso propio en El Porvenir.
yo quedándome en el arenal hasta encontrar mi camino. Te quiero, Javier. Siempre lo haré. Pero como a un hermano. El alivio fue inmenso. Pero teñido de melancolía, habíamos sido refugios mutuos en una tormenta que ahora amainaba. Fernando. Sin embargo, era una herida abierta. Después de mi rabia inicial. Lo busqué. No por amor ciego, sino por cierre. Le escribí una carta a mano. En papel con membrete de la bodega. Vertiendo todo, el dolor de su abandono. La confesión a mi familia. Mi determinación de vivir auténtico. No te pido volver. Escribí. Solo entender por qué huiste. La dejé en su buzón del ático. Y esperé. Días de agonía. Noches en vela mirando el techo agrietado. Finalmente. Una respuesta, una nota breve. Garabateada, Café Elipz. Mañana a las 5. Fui. Con el estómago revuelto como antes de una corrida. El café estaba abarrotado. Olía a café tostado y croissants frescos. Él llegó tarde. Con Pablo a remolque un golpe bajo. Pensé. Nos sentamos en una mesa apartada. El vapor de las tazas subiendo como humo de interrogatorio. Leí tu carta. Empezó Fernando. Removiendo su cortado sin mirarme. Me alegro por ti. De verdad. Pero su voz era tensa. Y Pablo. Callado. Jugueteaba con su móvil. Hablé primero, te abandoné por miedo. Lo sé. Pero ahora. Ahora soy yo. Sin máscaras. Él levantó la vista. Esos ojos que aún me desarmaban. Yo también tuve miedo. Javier. De ser el segundo plato en tu vida. Pablo me dio eso que tú no podías, normalidad. Pablo asintió. Y el pinchazo fue agudo. Pero lo soporté. Entiendo. Dije. Y era verdad. Nos despedimos con un apretón de manos, no abrazo. No lágrimas. Y salí a la calle Sierpes. Donde el sol de la tarde me cegó. Por primera vez. El cierre no dolía tanto como liberaba. En el trabajo. El error de la factura se resolvió, Manolo lo cubrió. ¿Por lealtad? Pero me impulsó a cambiar. Pedí un traslado a la parte creativa de la bodega, marketing. Algo que siempre había reprimido por poco serio. Manolo rió, vaya. El contable quiere ser artista. Adelante. Chico. Empecé a colaborar con diseñadores locales. Y en una de esas reuniones. Conocí a Luis. Un ilustrador joven con acento gaditano y una risa que iluminaba salas. No fue amor a primera vista, demasiado pronto para eso. Pero su forma de dibujar etiquetas de vino. Con viñedos entrelazados como amantes. Me tocó. Tienes ojo para lo sutil. Me dijo. Y yo sonrojé como un crío. Mi padre se recuperaba lento. Pero visitaba el piso semanalmente. Trayendo empanadas de su vecina. Hablábamos de verdad ahora, de su juventud. De amores no confesados, tu abuelo era estricto. Pero yo también escondí cosas. De cómo Sevilla había cambiado. Pero no tanto. El orgullo gay. Hay una manifa en junio. Bromeó una vez. Y reímos. Un puente nuevo entre nosotros.
Elena prosperaba, abrió una sección de libros LGBTQ en su librería. Y me invitó a la inauguración. Para que veas lo que pudimos ser. Dijo. Guiñando. Fui. Rodeado de rostros diversos. Y por primera vez. No me sentí impostor. Pero la Vica CH no había terminado de dolió. Una noche de diciembre. Con la Navidad tiñendo las calles de luces parpadeantes. Recibí una llamada de Fernando. Pablo me dejó. Dijo. Voz rota. ¿Y ahora? Te echo de menos. El viejo yo habría corrido a sus brazos. Pero el nuevo Javier dudó. Lo siento. Respondí. Pero ya no soy el mismo. Colgué. Temblando. Y salí al balcón. El Guadalquivir fluía negro bajo las farolas. Y lloré no por él, sino por el hombre que había sido, atado. Mudo. Roto. Al día siguiente. Borré su contacto para siempre. Empecé a salir más, bares gays en el Arenal. Donde la música house pulsaba como un corazón libre. Conocí gente y conversaciones efímeras. Bailes sudorosos. Pero nada profundo. Hasta Luis. Nuestra segunda reunión fue en un tablao de la Alameda, flamenco crudo. Palmas que herían. Después. En una cervecería cercana. Hablamos horas, de arte. De miedos. De cómo Cádiz olía a mar y Sevilla a jazmín. Eres intenso. Javier. Dijo. Rozando mi mano. No forcé nada, dejé que fluyera. Semanas después. Un beso en su estudio. Rodeado de pinceles y lienzos. Fue tierno. Exploratorio. Sin la urgencia desesperada de antaño. Elena y yo nos divorciamos oficialmente en enero. Una firma rápida y un almuerzo de celebración con mi padre. A tu salud. Hijo. Brindó el con Ribeiro. Y el vino bajó dulce. Pero el verdadero turning point vino interno, en terapia con Raúl. Confronté la raíz, la vergüenza infantil. El miedo al rechazo sevillano. La dignidad no se regala, se reclama. Me dijo. Y lo tatué en el alma. El clímax llegó no con fanfarrias, sino con un susurro en la quietud de una noche de primavera. Cuando el azahar perfumaba el aire como un secreto bien guardado. Había pasado meses reconstruyéndome, mudanza a un piso pequeño en Triana. Con vistas a las casas colgadas y el eco de guitarras lejanas. El trabajo florecía, mis campañas para la bodega ganaron un premio local. Y Manolo me palmeó la espalda, eres un toro. Javier. Luis y yo nos veíamos regular, cenas en patios floridos. Paseos por el Alcázar donde los naranjos susurraban promesas. No era Fernando, menos fuego. Más brasa. Pero su calma me anclaba. Me gustas porque eres real. Me dijo una noche. Mientras cocinábamos paella en su cocina desordenada. Respondí con un beso. Y en ese gesto. Rechacé para siempre el sacrificio de fingir. Pero Fernando no había desaparecido del todo. Lo vi de nuevo en la feria de abril. Ese vórtice de colores y olores donde Sevilla se desata. Estaba solo. Bebido. En una caseta del Betis. Con el traje de luces desabotonado. Javier. Balbuceó al verme. Siéntate. Hablemos. Dudé. Pero el viejo hábito me traicionó.
Pidió rebujito. Habló de Pablo, se fue porque soy un desastre. Y luego. Con voz quebrada, te perdí por mi orgullo. Vuelve. Sus ojos suplicaban. Y por un segundo. El abismo me tentó. Recordé las noches robadas. El dolor de su abandono. La libertad que había conquistado. Me levanté. Sereno, no. Fernando. Ya no soy tuyo. Soy mío. No grité. No lloré, solo lo dije. Y el peso de años se evaporó como humo en el viento ferial. Salió tras de mí. Tambaleante. Pero lo ignoré. Afuera. El bullicio me envolvió, sevillanas girando. Risas estallando como cohetes. Llamé a Luis, ven a la feria. ¿Te necesito? Llegó media hora después. Con una sonrisa que cortaba la noche. Y bailamos hasta el alba. Sus manos en mi cintura como anclas. Esa noche. En su cama. Le conté todo, el clímax con Fernando. Mi rechazo definitivo. ¿Hiciste bien?, murmuró, trazando mi espalda. El amor no se mendiga, se construye. ¿Y en sus brazos? Toqué el techo del mundo, no euforia ruidosa, sino paz profunda. El clímax de un alma que por fin respiraba. Mi padre. Enterado por Elena, tu ex. Pero mi confidente. Me llamó al día siguiente. Oí lo de tu ex amante. Bien hecho. Hijo. La dignidad es el mejor toreo. Reímos. Y planeamos una visita a Ronda. Para ver toros de verdad. Elena. Meanwhile. Salía con una mujer de su librería, es escritora. Intensa como tú. Brindamos por ella en un bar del Arenal. Con manzanilla fría. Somos supervivientes. Dijo. Y lo éramos. El trabajo me llevó a un congreso en Barcelona. Mi primer viaje solo como yo. Allí. Entre viñedos catalanes. Conocí colegas que compartían historias similares, matrimonios de conveniencia. Amores ocultos. Volví fortalecido. Con ideas para una línea de vinos auténticos, etiquetas con frases de libertad. Dibujadas por Luis. Manolo aplaudió, esto venderá como churros. Fernando intentó contactarme una vez más. Una carta patética, fui un idiota. Dame otra chance. La quemé en el Guadalquivir. Viendo las cenizas danzar en el agua. No odio, solo cierre. En terapia. Raúl sonrió, has llegado al clímax. Javier. Ahora. Vive. Luis y yo profundizamos, un viaje a Cádiz. Playas donde el Atlántico rugía aprobación. Hicimos el amor con lentitud. Explorando no solo cuerpos, sino almas. Te quiero, me dijo al atardecer. Con el faro de Tarifa parpadeando lejos. Respondí lo mismo. Y era verdad, no por necesidad, sino por elección. Sevilla celebraba el Corpus Christi. Calles alfombradas de sal y flores. Caminé por ellas con Luis. Mi padre uniéndose en la plaza de San Francisco. Mira qué familia. Bromeó él. Y el orgullo me hinchó el pecho. Elena se unió después. Con su nueva pareja, un cuarteto improbable. ¿Pero real? Esa noche.
En una cena improvisada. Brindamos por segundas oportunidades. El clímax no fue un pico, fue este tapiz de conexiones. Tejido con hilos de coraje. Pero el verdadero pico vino interno, esa noche solo. Después de dejarlos. En mi piso de Triana. Me miré en el espejo, ojos claros. Sonrisa genuina, y dije, basta de sacrificios. Lloré. No de dolor. Sino de alivio. El hombre que había sido casado por interés. Abandonado en sombras, había muerto. El nuevo Javier nacía. Listo para amar sin cadenas. Los meses siguientes fueron de curación pausada. Como el Guadalquivir asentándose después de la riada. Fernando pagó su precio, oí por amigos comunes que se hundió en una depresión. Cambiando trabajos. Alejándose de la escena artística sevillana. Vive con remordimientos. Me contaron. Pero no sentí schadenfreude, solo lástima distante. Él había elegido huir, yo. Enfrentar. Elena floreció, su librería prosperó. Y su relación con la escritora, llamada Carmen, se volvió pública. Un faro para otros en el armario. Gracias por enseñarme a ser valiente. Me escribió en una postal desde Granada. Con la Alhambra de fondo. Mi padre. Fully recuperado. Se unió a un grupo de viudos en Nervión. Saliendo incluso a bailar sevillanas. La vida es corta. Hijo. Ama sin miedo. Me dijo en una de nuestras charlas. Sorbiendo café en la Plaza del Salvador. Luis y yo construimos algo sólido, no perfecto, discusiones por tonterías. Como quien lava los platos. Pero auténtico. Mudó algunas cosas a mi piso, sus pinceles invadiendo la mesa. Su risa llenando las mañanas. Planeamos un viaje a Marruecos. Para ver soles ajenos. Bromeó. En el trabajo. Mi línea de vinos libres despegó, ventas récord. Artículos en la prensa local. Manolo me promovió a gerente, eres el alma de esto ahora. Rechacé una oferta de Madrid, Sevilla es mi raíz. Prefiriendo echar raíces con Luis. La sociedad sevillana. Esa bestia hipócrita. Me probó. En una boda familiar prima lejana. ¿En la Giralda? Chismes flotaron, ¿divorciado? ¿Y con un hombre? Mi padre los acalló con una mirada de torero, mi hijo es feliz. Punto. Bailé con Luis esa noche. Bajo guirnaldas de luces. Indiferente a las miradas. No gané una medalla, solo la libertad de ser. Curación no era lineal. Noches de duda. Cuando el fantasma de Fernando susurraba fracaso. Entonces. Raúl en terapia, el precio de la verdad es la soledad temporal. Y Luis. Abrazándome, estás aquí. Conmigo. Eso basta. Mi padre tuvo una recaída menor, gripe. Nada más. Y en su cama. Confesó, me alegro de saberte entero. Javier. Ojalá hubiera sido más abierto. Lo perdoné todo en ese instante, el pasado se disolvió como azúcar en el té. El verano trajo la vela de nuevo. Farolillos en Triana como estrellas caídas. Luis y yo paseamos por el río. Comiendo pipas. Riendo de recuerdos. Aquí te conocí. Le dije. Señalando el puesto de abanicos donde todo empezó no con Fernando. Sino con mi renacer. Él sonrió, y aquí empezamos nosotros.
El final no es un lazo perfecto, la vida no lo es. Un año después. Luis y yo hablamos de compromiso, no boda. Algo íntimo en el puente de Triana. Mi padre aprobará, Elena será testigo. ¿Fernando? Un eco lejano. Lección aprendida. ¿Y ahora? Solo en el balcón al amanecer. Con el Guadalquivir susurrando abajo. Me pregunto, ¿valió la pena el dolor? Sí. Porque en las grietas crece la luz. Sevilla despierta. Con su caos hermoso. Y yo. Javier. Despierto con ella, digno. Amado. ¿Entero? ¿Y tú? ¿Lector? ¿Qué máscara soltarás hoy?